ɖagbe, Gankeke TV tɔn kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, mi kúdó égbé sín azǎn bó kúdó jlɛ̌ ganxixo ɖě mɛ mǐ te. Nǔwiwa mǐtɔn Zo Papa Zo Yɛyɛ gan tɔn wɛ xo nǔgbó bɔ mǐ ko sɔ́ wá ná dó sigan dɔn sɛkpɔ́ miɖée lɛ́ɛ. Satrégbe, abɔɖízángbe, samedi, azǎn 10tɔ́ ba sí mǐ te to zoosun xwe 2022tɔ́ lɔ́ tɔn. Nǔwiwa mǐtɔn hwejǎyí hɛn tɔn ɔ́, mǐ nyí ɖɔ kpɔ́n Zo Papa Zo Yɛyɛ. Mǐ ná dó hun sɛ́n nu ɖo majló ɖɔ kpɔ́n to Benɛ́ to mǐtɔn mɛ, ahwan ní byɔ́ Benɛ́ to mǐtɔn mɛ wɛ zɔ́n bɔ El Manu, vǐjiji Avlanku tɔn wɛ mǐ ná ylɔ́ bó dó hun sɔ́n nǔwiwa mǐtɔn Zo Papa égbé tɔn nu. Mɛ ce lɛ́ɛ, é ya n'i. Peuple béninois, chers compatriotes, enterrons la hache de guerre, œuvrons pour la paix et l'unité, pour un Bénin prospère. Ahwan ma nyí nǔ ɖagbe ɖé. El Manu ɖɔ ahwan vunvun ma nyí nǔ ɖagbe ɖé gbégbé, ale tɛ́ tótó mi ka ná mɔ ɖo ahwan vunvun lɔ mɛ ya? Kpokpónú e gblé kpó wɛ ɖo ahwan vunvun mɛ. Benɛ́ví lɛ́ɛ, mi yá wǔ gɔ́ byɔ́ miɖée mɛ. Ahwan ma nyí nǔ ɖagbe ɖé. Politicien béninois lɛ́ɛ, ahwan vunvun ma nyí nǔ ɖagbe ɖé gbégbé, ale tɛ́ tótó mi ka ná mɔ ɖo ahwan vunvun lɔ mɛ din ya? Kpokpónú e gblé kpó wɛ ɖo ahwan vunvun mɛ. Benɛ́ví lɛ́ɛ, mi yá wǔ gɔ́ byɔ́ miɖée mɛ. Mi fɔ́n mi nɔ ɖɔ yovo lɛ́ɛ sín nya. Mi fɔ́n mi nɔ ɖɔ yovo lɛ́ɛ sín nya. É ná jlá ɖo klúkó bǐ wlɔ́ tɔn ka ná wa ná nǔzogbɛ́ mɛtɔn ma wɛ. Yě mɛ ba sí yovo ayowewenɔ lɛ́ɛ, yě sín gbe titewungbe. Mǐ ɖɔ dó ɖo klúkó bǐ wlɔ́ tɔn. Mi bɛ́ tito Benɛ́ to mǐtɔn mɛ bó to yɛ ɖagbe Gankeke TV tɔn kpɔ́n to jlɛ̌ ganxixo ɖě mɛ mǐ te. Mǐ ɖɔ dó ɖo klúkó bǐ wlɔ́ tɔn, mi mɛ e tín to yovo français sín to mɛ bó to mǐ kpɔ́n to jlɛ̌ ganxixo ɖě mɛ mǐ te. Mǐ ɖɔ dó ɖo klúkó bǐ wlɔ́ tɔn, mi mɛ e tín to Niger kan mɛ, alɔnukúnzɔ́nwatɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ, mǐ ɖɔ dó ɖo klúkó bǐ wlɔ́ tɔn, mi mɛ ba sí agbɛ́gizɔ́nwatɔ́ lɛ́ɛ wɛ a? Ferrailleur wɛ mi, mǐ ɖɔ kpɔ́n, mǐ ɖɔ dó mi, mɛ ba sí peintre zɔ́nwatɔ́ lɛ́ɛ. Kpátákì mɛ tín to Benɛ́ to mǐtɔn mɛ lɛ́ɛ kpó kpátákpátá ɖó gbeɖé dó mi te, mǐ ɖɔ kpɔ́n mɛ ba sí Benɛ́ví jiji lɛ́ɛ, yě wú lɛ́ɛ wɛ se ogbe mɔ̌hunkɔtɔn. El Manu, lɛ́ kɔ wá ɖe. Les grands hommes reconnus du monde. Les grands hommes reconnus du monde. Le temps passé ne se rattrape plus, le temps passé ne se rattrape plus. É ná cɛ ná ɖo klúkó bǐ wlɔ́ tɔn, mi mɛ tín to tojí to jlɛ̌ ganxixo ɖě mɛ mǐ te bó ɖo nǔwiwa mǐtɔn Zo Papa Zo Yɛyɛ kpɔ́n to jlɛ̌ ganxixo ɖě mɛ mǐ te, mǐ ɖɔ dó mi gbɔ. Mɛ tín to Gabon kan mɛ lɛ́ɛ, mǐ ɖɔ dó mi. Jivósú Toussaint e nɔ ylɔ́ ɖɔ Gomɛsú ɔ́, mǐ ɖɔ kpɔ́n mɛ énɛ́ e ba sí Hɔnsanuví jiwatɔ́ ɖokpó bó ɖo Gabon sín kan lɔ mɛ bó to nǔwiwa Zo Papa Zo Yɛyɛ kpɔ́n to jlɛ̌ ganxixo ɖě mɛ mǐ te, mǐ ɖɔ dó ɖo klúkó bǐ wlɔ́ tɔn. Mais, monsieur le maire, mǐ ɖɔ kpɔ́n Hunjɔ, e tín to Hunjɔ Eugène, e tín to Gabon kan lɔ mɛ bó ɖo nǔwiwa mǐtɔn Zo Papa kpɔ́n to jlɛ̌ ganxixo ɖě mɛ mǐ te, mǐ ɖɔ dó ɖo klúkó bǐ wlɔ́ tɔn. Mi mɛ tín to Niger kan mɛ lɛ́ɛ, mǐ ɖɔ dó mɛ kpó kpátákpátá. Fásínú Honoré, mǐ ɖɔ kpɔ́n mɛ énɛ́ lɛ́ɛ, e tín to Niger sín kan lɔ mɛ bó ɖo nǔwiwa mǐtɔn Zo Papa kpɔ́n to ganxixo ɖě mɛ mǐ te. Mi mɛ ba sí ferrailleur zɔ́nwatɔ́ lɛ́ɛ, maçon, plombier, peintre, vitrier mi, mi mɛ ba sí avɔtɔtɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ, ɖakpanámɛtɔ́ lɛ́ɛ, kabǐ ɖablázɔ́nwatɔ́ lɛ́ɛ, mǐ ɖɔ kpɔ́n mi tín to tojí kpódó togúdo kpódó nǔwiwa mǐtɔn Zo Papa kpɔ́n to jlɛ̌ ganxixo ɖě mɛ mǐ te. Mǐ tlɔ́n El Manu jí, mɛ ce lɛ́ɛ, mǐ ɖɔ kpɔ́n nǔwiwa mǐtɔn Zo Papa égbé tɔn, mǐ ɖɔ kpɔ́n Aimé wɛ mǐ ná ylɔ́. Gbɛtɔ́ xó to azǎn égbé tɔn jí din, é syɛ́n gbe titewungbe. Aimé, é ya n'i. égbé. Wɛ Aimé e dó ji han mɔ̌hunkɔtɔn bó dó ɖɔ xó xlán ɖokpó ɖokpó nyɛ kpó yɛ kpó tɔn. Mǐ ɖɔ kpɔ́n gbɛ ɖé mɛ mǐ te, nǔ e Mawu kan dó alɔkpá mɛ ná mǐ dandan wɛ ɖɔ kpɔ́n. Kosí ɖě e ná jɔ gbɔn mǐ ɖó ná nyí bibasítɔ́ ján wɛ. Bɔ mǐ gbɔn yɛkan mɛ bó ɖɔ nǔ dó mi mɛ e to Gankeke TV kpɔ́n to jlɛ̌gɛnxo ɖě mɛ mǐ te. Mi mɛ tín to Congo kan mɛ, mi mɛ tín to Mali kan mɛ, Libreville, Niger kan mɛ, mi tín te hwla ɖokpó dó gɔ́, mi mɛ tín to Nigeria awɔnni, mǐ ɖɔ nǔ dó mɛ kpó kpákpátá. Gambitɔ́ lɛ́ɛ lo, ná mi te, mǐ ɖɔ nǔ dó ɖokpó ɖokpó mi wú lɛ́ɛ tɔn. Zěɖoayítɔ́ toxóɖɔgbɛ́ PPNE tɔn, mǐ ɖɔ kpɔ́n ba mǐtɔn Emmanuel Aguénoukou, e tín to yovó français sín to lɔ mɛ dɔn. Mɛsɛ́n dotózɔ́nwatɔ́ mǐtɔn ɖaxó Dáwúdá Masadimi, mǐ ɖɔ kpɔ́n acúkpa ví jiji wɛ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn bɔ é to tó jí to yovó français sín to lɔ mɛ bó ɖo mǐ kpɔ́n to jlɛ̌gɛnxo ɖé mɛ mǐ te, mǐ ɖɔ nǔ dó mi wú lɛ́ɛ gbá o. Mɛ ce lɛ́ɛ, Aimé, zɔn mì kpowun. Mǐ ɖɔ nǔ dó ɖokpó ɖokpó mi wú lɛ́ɛ tɔn, mi mɛ to nǔwiwa mǐtɔn kpɔ́n hán to jlɛ̌gɛnxo ɖé mɛ mǐ te ɖiɖée mǐ nyɔ́ gbɔn nǔgbó. Nǔwiwa mǐtɔn Zo Papa Zo Yɛ̌yɛ́, mǐ ɖɔ kpɔ́n e tín to oyɛ kpɔ́n atín mǐtɔn Gankeke TV jí, mǐ ɖɔ kpɔ́n vodúnzángbe, samedi, saturigbe lɛ́ɛ kpó kpákpátá bɛ́ sɔ́n gan 8 mɛ hwe jɛ ayǐ tɔn, mǐ ɖɔ kpɔ́n mǐ ná nɔ nɔ kɔn dó kpɔ́ mɛ kpó. Mǐ ɖe lɛ́ɛ kpó hansinɔ Hermé Godo, mǐ ɖɔ kpɔ́n azǎn égbé tɔn jí dandan ɖɔ kpɔ́n o to ce xó, to ce ɖó ná yi nukɔn. Ná mǐ ná ba sí gbɔn ná nukɔn yi to mǐtɔn tɔn wɛ zɔ́n bɔ Jean Blɛwo é wá wá ɖɔ xó ná mì dó gbɔn to ce sín xó go. Mɛ ce lɛ́ɛ, é ya n'i. Jógódó nɔví, jógódó mlaxó, jógódó papá bó, jógódó mamá. Gbɛ syɛ́n, wɛkɛ gbɛtɛ́ syɛ́n, onú e ná o wá ná ɖu damago. Gbɛ syɛ́n, yi ɔn gbɛ syɛ́n. Jógódó nɔví, gbɛ syɛ́n, ayi ɔn gbɛ syɛ́n. Jógódó mlaxó, gbɛ syɛ́n, yi ɔn gbɛ syɛ́n. Jógódó papá, gbɛ syɛ́n, ayi ɔn gbɛ syɛ́n. Jógódó mamá, gbɛ syɛ́n. Wɛkɛ gbɛtɛ́ syɛ́n, onú e ná o wá ná ɖu damago. Yé! Má nɔ to lɔ xó mi ní se ya. Mi wún tó bó wá se tó ce wé sín xó. Alo, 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 má nɔ to lɔ xó ná mi ní se. Mi wún tó, akwɛ́ ma ɖo to lɔ mɛ, azɔn ma ɖo to lɔ mɛ, vǐ kɛ́vú lɛ́ɛ ɖo xwé gbe, bó ná ɖu nǔ e wɛ zɔ́n bɔ asú kpódó asi kpó fɔ́n bó ɖo tagba jɛ. Mawu ní ná vɛ́ jijɔ ní su gbénu ná gbɛ. Awo, má nɔ to lɔ xó mi ní se ya. Mi hun tó bó wá se tó mǐtɔn mɛ sín xó nǔgbó, mɛ ce lɛ́ɛ, mǐ ɖɔ nǔ dó ɖokpó ɖokpó mi wú lɛ́ɛ tɔn. Mi mɛ títa jǎ ayɔ hwezizɛ hwexɔ agěwɛjí xuwɛjí bó ɖo nǔwiwa mǐtɔn Zo Papa Zo Yɛ̌yɛ́, mǐ ɖɔ kpɔ́n saturigbe, samedi lɛ́ɛ kpó bɛ́ sɔ́n gan 8 mɛ hwe jɛ ayǐ tɔn, mǐ ná nɔ kpɔ́n nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn. Mǐ ɖɔ nǔ dó ɖokpó ɖokpó mi wú lɛ́ɛ tɔn, kpataki mi mɛ tín to Benɛ́ to mǐtɔn mɛ to tola e nyí 12 lɔ lɛ́ɛ mɛ, mǐ ɖɔ nǔ dó ɖokpó ɖokpó mi wú lɛ́ɛ tɔn. Mi mɛ sɔ́ tín to tolaví 55 lɔ lɛ́ɛ mɛ, mǐ ɖɔ nǔ dó ɖokpó ɖokpó mi wú lɛ́ɛ tɔn din fí e. Mǐ ɖɔ kpɔ́n hansinɔ mǐtɔn Jean Blɛwo wɛ ní wá yi. Jean Blɛwo gúdo, mǐ ɖɔ kpɔ́n mǐ ná dɔn sɛkpɔ́ abɔ Gildas. Azǎn égbé tɔn, ogbɔ́ wɛ è nɔ hu ná vodún. Gbɛtɔ́ mɔ nɔ zé ogbɛtɔ́ví nǔzogbɛ́ tɔn bó nɔ hu ná ahwanjɔ kpɔ́n gbeɖé. Jean Blɛwo wɛ wá yi din fí e abɔ Gildas. Gbɛtɔ́ gbɛ ce wɛ mǐ jló ná zán, bɔ ɖětɛ́ wɛ nyí kúkú lɛ́ɛ tɔn ya? Mǐ nywɛ́ ɖɔ mǐ jɔ ná gbɛ, bó ka sɔ́ jɔ ná okú. Gbɛtɔ́ gbɛ ce wɛ mǐ jló ná zán e, ɖětɛ́ wɛ nyí kúkú lɛ́ɛ tɔn lo? Mǐ nywɛ́ ɖɔ mǐ jɔ ná gbɛ, bó ka sɔ́ jɔ ná okú. Bɔ fítɛ́ wɛ ná hɔn byɔ́ gé? Mǐ ɖɔ ná mi toví lɛ́ɛ ní hɔn bó yi byɔ́. To ɖětɛ́ mɛ ná bɛ́ dó lo? Mǐ ɖɔ ná mi toví lɛ́ɛ ní hɔn bó yi bɛ́ dó mǐtɔn to wú gán. Kótó to xó se bɔ nukún ka sɔ́ mɔ nǔ susu. Bɔ fítɛ́ wɛ ná hɔn byɔ́ gé? Mǐ ta mɛ ná bɛ́ dó lo. Mi ɖɔ ná mi tɔn ví lɛ́ɛ ní hɔn. Hɛn mɔ̌hunkɔtɔn mi zé dó te bó dó ɖɔ dó yě mɛ basi hunnɔ alɔkpa alɔkpa lɛ́ɛ ɖó yě wú lɛ́ɛ sín ta wɛ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn te. Yě mɛ tín to ahwanjɔ mǐtɔn lɛ́ɛ kɔn, Bernard Ajibodu, Olori Ajana Baba Ro, é to mi wú lɛ́ɛ kpɔ́n to jlɛ̌ ganxixo ɖě mɛ mǐ te, mǐ ɖɔ nǔ dó mi wú lɛ́ɛ gbá. Hunnɔgán Mɛsi Salakɔ, yě tín to acukpa kan mɛ, hunnɔgán wa ní nyɔ́, hunnɔgán Vieux Tɔgbe Ɖɛyɔ́, mǐ ɖɔ nǔ dó ɖokpó mi wú lɛ́ɛ tɔn, mi mɛ to nǔwiwa mǐtɔn Zo Papa Zo Yɛyɛ kpɔ́n to Gankeke TV jí lɛ́ɛ. Mǐ ɖɔ nǔ dó mɛ kpó kpákpátá. Bɔ Judas sín hangbe mɔ̌hunkɔtɔn, mǐ zé dó te bó dó ɖɔ nǔ dó mɛ tín to gbɛ̌ta e ylɔ́ ɖɔ Jɔwámɔ Premier tɔn mɛ lɛ́ɛ kpó, Dansú Expédit Prosper wɛ tín to nukɔn ná, mǐ ɖɔ nǔ dó mɛ kpó kpátákpátá mɛ. An to hansinɔ mǐtɔn Abɔ Gildas sín gǔdo, Écho du Vent wɛ mǐ ná ylɔ́ din fí bó ná nɔ gbɛɖuɖu lɔ kɔn, ɖokpó ɖokpó mi wú lɛ́ɛ tɔn, nǔwiwa mǐtɔn Zo Papa Zo Yɛyɛ, mi ma gɔn kpálikpáli bló. Yɛ nyɔ́ ɖɔ kpɔ́n, é xo gan 8 to sátrigbe samedi lɛ́ɛ kpó kpákpátá, a ɖó ná nɔ kpɔ́n nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn. Bɔ gagbe ɖě ja din fí e, mǐ ɖɔ kpɔ́n akɔ́nhún kɛ́ɖɛ́ wɛ mǐ ná xo, ɖó yě mɛ basi fɔn lɛ́ɛ kpó mǐ kpó, hansinɔ fɔn lɛ́ɛ tɔn, yě wú lɛ́ɛ kpó mǐ kpó wɛ ná nɔ. Amɔ̌ égbé, mǐ ɖɔ kpɔ́n, è nyǐ lɛ̌ dó tolaví mǐtɔn kpataki to Xɔgbónu Wěmɛkanmɛ wɛ mǐ nɔ to azǎn égbé tɔn jí. Écho du Vent, gbɛɖuzán kpé, nɛ̌ mǐ ná basi gbɔn? Hɔlílu o! To tɛ́ mɛ mi ka se te ɖɔ vǐ kpɛví yɛ̌yɛ́ dó axwá bɔ nɔ ma zé? Ɔ́yá, ẹ̀yin ìyá mi, ẹ gbé mi, ẹ gbé mi dìde. Vodenu, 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 aduba. Aliu lě jago a, avɔgán ɖi tɔn. Gbɛɖuzán gbɛ plaisir mɛ mǐ ná mi ɔ́. Agbɛ mɛ jɛ wɛ mǐ ná nɔ dó gbɛ mɛ, bó ná dó bó dó nɔ wa hwecénu tɔn. Fí e mǐ ná yi dó gagbe ya, avɔ tɛ́ yɛ nɛ́ ɖɔ mǐ ná dó, avɔ tɛ́ yɛ nɛ́ ɖɔ mǐ ná dó, kpɔ́n gbajúmɔ́ wɛ sɔ́ tonu ná wa. Gbɛ mɛ mǐ ná yi dó sɛgbe ja, nɛ̌bí yɛ nɛ́ ɖɔ mǐ ná ná. Avɔ tɛ́ yɛ nɛ́ ɖɔ mǐ ná dó, kpɔ́n gbajúmɔ́ ma sɔ́ tomɔlɔ mì. Fí e mǐ ná yi dó gagbe ja, avɔ tɛ́ nɛ̌bí yɛ nɛ́ ɖɔ mǐ ná ná. Avɔ tɛ́ yɛ nɛ́ ɖɔ mǐ ná dó, kpɔ́n gbajúmɔ́ wɛ sɔ́ tonu ná wa. Gbɛ mɛ mǐ ná yi dó sɛgbe ja, nɛ̌bí yɛ nɛ́ ɖɔ mǐ ná ná. Avɔ tɛ́, avɔ tɛ́ mǐ ná hɛn mi ɖɔ azǎn lɔ. Zo Papa xɔ́ntɔn, mǐ ɖɔ nǔ dó ɖokpó ɖokpó mi wú lɛ́ɛ tɔn, mǐ ɖɔ kpɔ́n ganxixo Olivier. Alǒkan mǐtɔn 51 74 57 68, 51 74 57 68. Mǐ ɖɔ kpɔ́n alǒkan mɔ̌hunkɔtɔn, mi wú lɛ́ɛ mi hɛn mǐ ná kan wě xlá mì to WhatsApp jí ná mǐ dó sigan ɖɔ nǔ dó mi wú lɛ́ɛ gbɔn nǔwiwa mǐtɔn e ylɔ́ ɖɔ Zo Papa mɛ. Jlɛ̌kpɛví mɛ din fí e, mǐ ɖɔ kpɔ́n alǒkan mɔ̌hunkɔtɔn mǐ ná jó dó ná mɛ ɖě awe, bɔ yě ná ylɔ́ kan mɔ̌hunkɔtɔn ná mǐ ní dó sigan nɔ kɔn dó kpɔ́ mɛ ná nǔwiwa mǐtɔn Zo Papa Zo Yɛyɛ. Écho du Vent wɛ gbɛ́ to nukɔn yi kpó mǐ wú lɛ́ɛ kpó. Adakpá lɛ́ɛ tɔn, amyɔxwé lɛ́ɛ tɔn, aɖusíxwé tɔn. É ma dó convocation, mɛɖé ma ylɔ́ mɛɖé, kponɔ ɖé ma hwlɛ́n mɛɖé. Bébé, bébé, ní nyɛ ma mɔ we gbeɖé, amɔ̌ dídɔ́ ma ɖ'é mɛ. Souci ce nɔ sukpɔ́, lɛ̌nkpɔ́n ce nɔ sukpɔ́. Fítɛ́ dódó wɛ yɛ yi byɔ́? Wǎ zé mì kpɔ́n, jalě wǎ zé mì kpɔ́n. Zé mì, zé mì hɛn, zé mì dó nɛgbé, zé mì dó aɖusíxwé, zé mì dó amyɔxwé, zé mì dó tají, wǎ zé mì dó afɔ jí. Fí ɖé kpékpé a jló, fí ɖé kpékpé a byɔ́, côté côté lɛ́ɛ tɔn, gǔdo tɔn lɔsú, nukɔn tɔn lɔsú, gbangba tɔn lɔsú, xomɛ tɔn lɔsú. Fí ɖé kpékpé ma gló we din, ɖé kpékpé ma gló we din. Bébé, bébé ce, bébé, bébé ce, wǎ zé mì dó akɔn jí, nyɛ jló ná xɛ akɔn jí, nyɛ jló ná xɛ akɔn jí, nyɛ jló ná xɛ tají, nyɛ jló ná xɛ bébé. Mǐ ɖɔ kpɔ́n alǒkan mǐtɔn 51 74 57 68, mǐ ɖɔ kpɔ́n é nyí mɛ awe ɖé kléwún. Mǐ ná yi bó dó klíta ná nǔwiwa mǐtɔn Zo Papa Zo Yɛyɛ égbé sátrigbe samedi azǎn 10tɔ́, sun 9tɔ́ xwe 2022tɔ́ lɔ tɔn bɔ mɛ tíntán ko wá kan lɔ nu. Allô kplɔ́, allô. Allô. Mɛ̌ ce ɖi? Yě nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Musa Victor. Fítɛ́ mi ylɔ́ mi sɔn? Mi ylɔ́ mi sɔn Ɖɔwakanmɛ. to Xɔgbónu kanmɛ ní mɔ. Mǐ ná mɛ atɔ́ɔ́n bɔ mǐ ná ɖɔ nǔ dó cacacaca to nǔwiwa mǐtɔn Zo Papa égbé tɔn mɛ. Mǐ ná ɖɔ nǔ dó tolavígán Xɔgbónu tɔn, Monsieur Charlemagne Yanko tíin. Mǐ ná ɖɔ nǔ dó Kpóhɛnkpo Basile Hunjɔ Hyacinthe, ná ɖɔ nǔ dó mɛ mɔ̌hunkɔ xlán Ɖɔwakan mɛ. Mɔ̌ kɛ́ɖɛ́ ná ɖɔ nǔ dó Iyajɛ Osú xlán Ɖɔwa sín ayǐgba jí, Hunsu Justine ná ɖɔ nǔ d'é. Bó ná ɖɔ nǔ dó mɛ e gbɛ́ tíin to commune e nyí Ɖɔwa tɔn lɛ́ɛ kpó, é ba ní ma mɛ atɔ́ɔ́ntɔ́ Xɔgbónu tɔn mɛ e tíin d'é mɛ lɛ́ɛ kpó, un ɖɔ nǔ dó yě mɛ kpó. É ná cɛ nú mi bɔ ba ce mo yi bo lɛ́ kɔ wá. Écho Divin wɛ tíin to kɔndókpɔ́ mɛ kpó mǐ wú lɛ́ɛ kpó. 51 74 57 68, mɛ ɖěvo wá kan lɔ nu. Allô? Félix de Voisin ɖɔlan ɖɔlan hwe ɖo aziza cɛ tíin towe sín gbe se ma wɛ yɛ ɖe ya. Bɔ mɔ nyɛ ɖɔ ylɔ́ we zɔn acukpa tɔkpa hun godo. Wɛ ylɔ́ we te bo kan fínfɔ́n byɔ́ ná we. TV Zo Papa ná to nukɔn yi hwe kpókpónú. Aziza ɖɔ jijɔ jí ma wɛ Yɛsu alán nɔ hwetú ma fɔ́n zǎn gúdo. É ɖe cɛ́ mi gbɔ aziza mǐtɔn, aziza ce, mɛ̌ ka to kan lɔ nu din ɖíe? Yɛ nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Acɛtín Gbɛ̌nɔví, bó tíin to Acúkpa tɔkpá hun godo. Mǐ ɖɔ nǔ dó mɛ tíin to Acúkpa tɔkpá hun godo lɛ́ɛ kpó kpátákpátá. Aziza Acɛtín. Oui. Mǐ ɖó jlɔ́jɛ din ɖíe ná ɖɔ dó mɛ atɔ́ɔ́n ná mi kléwún mɛ. Xɔ́ntɔn yɛ ɖagbe kpɔ́ntɔ́ Gankeke TV tɔn lɛ́ɛ, mɛ ce lɛ́ɛ, nǔwiwa mǐtɔn Zo Papa égbé tɔn é ná nɔ klébété mɛ mɔ̌. Mǐ ɖɔ nǔ dó ɖokpó ɖokpó mi wú lɛ́ɛ tɔn, mi mɛ ɖó jlǒ ɖɔ kpɔ́n. Ohan mitɔn e ɖó ná tɛ́nkpɔ́n bó ná nɔ fɛ́ gbɔn nǔwiwa mǐtɔn Zo Papa jínjɔ́n wɛ mi tɛ́nkpɔ́n, mi ylɔ́ alǒkan 51 74 57 68. 51 74 57 68 wɛ mi ná tɛ́nkpɔ́n bó ná xúxú ná dó sigan nɔ kɔndókpɔ́ mɛ kpó nǔwiwa mǐtɔn Zo Papa kpó. Sátrégbe samedi lɛ́ɛ kpó kpákpátá bɛ́ sɔ́n gan 8 mɛ, yovó ɖɔ 20h00, mi mɛ tíin to Benɛ́ to mǐtɔn mɛ kpó togodo lɛ́ɛ kpó kpákpátá, mi ɖó ná nɔ kpɔ́n nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn. Mɛ ce lɛ́ɛ, kpégbé tɔn ma ná nɔ mɔ̌. Le feu, Zo Papa.